Kwa majina naitwa Shaviru Hamisi Odari. Ninasoma darasa la 5. Nafurahi kupokea zawadi hii na kuwa mwanamuziki mzuri. Kwanza mwalimu wangu wa michezo Mwamasiku, kwanza nakushukuru sana, na pia namshukuru mwalimu wangu mwingine Mwalimu Karata, nakushukuru sana, na mwalimu wangu Mwalimu Adriano, na nakushukuru sana Mamdosha. Mungu aendelee kubariki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabal-nar wa qina adzabal-qabr wa qina adzabil yaumil qiyamah. Ya Allah ya Allah ya Allah, ya Jabbar ya Allah, Al-Qudus ya Allah, As-Salam ya Allah, Al-Mu'min ya Allah, Al-Mu'min ya Allah. Tabat yada abi lahabi wa tabbih ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zatarabi wa imra'atuhu ammalatal hatab fi jidiha bilum min masad wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.